No i witam Państwa niewiarygodnie serdecznie w części Call of Duty, której nigdy nie miałem okazji jakoś przejść, czyli dodatku United Offensive do pierwszej części Call of Duty. I na streamie wspólnymi siłami udało się tak wszystko ustawić, żeby było Full HD i śmigało i tak dalej. Bo ty nas tak słuchasz. Tych, co mają suba, słucham. Dobra. Ach, moi drodzy, i teraz, biorąc pod uwagę te wszystkie dramatyczne Battlefieldy i to, co się tam wyprawia i tak dalej, jest to miód na serce gracza, a na regularze, żeby se żył nie powypruwać. Dobrze, Belgia, Bastogne. Trochę głośniej jednak. Last point on our patrol. The sooner you men can scout that ridge over there, the sooner we can get back and get some hot chow. Hot chow. Can't we just skip the patrol and go straight to the hot chow? Ender, I'd find that funny if I wasn't freezing my can off. Now get out of here. Meet back at the jeep when you've done I widzicie, i nie trzeba było jakichś cudów na kiju, prosto jeb do walki. Przed tym w briefingu pamiętnik można sobie poczytać, żeby ogarnąć, o co chodzi. I wszyscy biali, wszyscy normalnie i jakoś, kurde. Po prostu takie coś, tylko z dobrą grafiką i tyle. I ja jestem content. I wielu ludzi myślę też. No nie, to trzeba wymyślać jakieś gówna. I normalne Niemcy są... Trochę jednak za głośno. O pieronie. Jest sprint? Wow. Jeszcze trochę za głośno. Zwróćcie uwagę, że amerykański żołnierz powiedział Germans to the right, a nie, kurde, Nazis. Ale wtedy jeszcze można było. Chłopcy ciśli wózek. Jakie mi z konsoli... O, ciul. Z konsoli wyskakują jakieś powiadomienia śmieszne. Kurwa. Pół Rzeszy na nas. Tak było, Pawles, no dokładnie. Over here now!
Medic! Dobry. O, Foley. We just got past a whole mess of German troops and army. Headed this way. Sounds like they're already here to me. Get to your foxholes. Right, Anderson, find a hole and get your ass in it. Apteczki. W ogóle jakie... Tu są prehistoryczne motywy. Chłopcy, Kuczerow. Ej, a tu się A, na alcie się sprintuje, dobra. Ale bardzo króciutko. Ignoring AI shooting teammate. Ej, idzie to w tej... Teraz bym tą konsolę... Idzie to jakoś wyłączyć te powiadomienia takie w lewym rogu? Ty Niemcu. Ida. Mudy. O! Co ty mi tu? Super moment na reload. Follow the Moody next foxhole, okej. Wyłączyć konsolę. To bym musiał wyjść. Dobra, nie wadzi aż tak.
kurwa. Good job. That should slow them down a bit. They're breaking through the right flank. Follow me. Riley, I need backup. We're changing position. Shit! Komenda wyłączenia HUD-u. We got air support. A, kiedyś to było. Rifle and cover me. Watch the ridge. Kiedyś to było. I gotta pop smoke for those 47. A Niemcy mają... Kurde, jeszcze to jest dziwnie z tą głośnością. A Niemcy mają Gewery, a w podstawowym Call of Duty nie było Gewerów. To jest nowość. Ojej. Good job. That should slow them down a bit. They're breaking through the right flank. Follow me. Trzeba iść za nim, bo... On wie jak iść. Żeby nas bomba nie pije... Jak nie pije... Mówię, Matko Boska, co to się stanęło? Dawaj. Siema Przemek. Dobrze wróciłeś. Ale ja streamuję Grom Web codziennie. Skąd ja wróciłem? Skąd ja miałem wrócić? KS Bazooka. A! O! Lat! No kurde! Czemu on wali ponad? Faktycznie, nie jest tak łatwo. German tank. Just what we need. Riley, grab that bazooka. Take out that Panzer or we're done for. Kurde! Nie mam naboi. LOL? Przecież byłem skryty w oko... Tatusiu, a czemu w tej grze nie ma żadnych kobiet, a we Fortnite są? German tanks. Just what we need. Riley, grab that bazooka. Take out that Panzer or we're done for. There's another one. Move till you got a shot. Gościu, ale ja nie mam naboi.
Znaczy mam, ale nie do tego. Kaj ten drugi A. No, prawie. Shit. Dawaj to, dawaj to. Kurde. Czemu to mnie tak przesuwa? Serio? Przeleciało pod czołgiem? Ty. No bez jaj. No bez jaj. Nasi! O lol. Go get him, boys! Woohoo! Woohoo! Ale będzie sąd polowy za zbrodnie wojenne. Ej. Ciekawe, czy w Battlefieldzie 5, jak się będzie strzelało w plecy wrogim żołnierzom, to będzie koniec misji, bo to jest zbrodnia wojenna, nie? Powinny być. Gentlemen, meet Sergeant Jones and Sergeant Ramirez. Their squads will be assisting you on this mission. Care to brief them? My pleasure, sir. It's pretty bad everywhere. Take your pick. Sergeant Ramirez, you and your boys will hit the cross. Ej, jakie to jest piękne, że wtedy normalnie prosto do boju i żadnych jakichś takich, że tu trzeba fabułę, że tu nie wiem co, że ja dzieciństwo trudne i w ogóle, tylko to jest kurwa wojna i tu się z pionkiem, trybikiem w machinie i trzeba napierdalać wrogów i nie zginąć. I to było najpiękniejsze w Call of Duty. A teraz jakieś wszystko musi mieć jakieś uzasadnienie, jakieś takie musi być głębokie i musi być deep i mieć to, musi być takie, wiecie, no nie może tak po prostu, bo to, no nie, no to musi być historia nowej generacji. Musi być właśnie deep and dark, very deep and very dark, and it's gotta have meaning, and you have never seen it before. Tak jak w Battlefieldzie 5, druga wojna, as you have never seen it before. No i to akurat... Kurwa, prawda, jakby nie patrzeć. I co się stało? You failed to protect Sergeant Moody. Oh shit. No widzisz, Pawlos, no. Ale czekajcie, pomału. Może się jeszcze okazać...
że kampania w Battlefieldzie 5 będzie super realistyczna. A na razie z kampanii nie było ani jednego gameplayu. Wiadomo tylko jakie będą dwie. Że jedna będzie w Norwegii, a druga w Afryce. I że jedną się będzie grało członkinią ruchu oporu norweskiego, a w Afryce brytyjskim agentem. I wiecie, ja też nie wierzę tam, że tam nie wiadomo co będzie, ale no... Może aby nie będzie źle. Kar. No Pawlos, ale to wiesz jak. To i tak BF1 jest super realistyczny w porównaniu do piątki, nie? A zaś kampania w WW2 jest taka kurde bezpłciowa w Call of Duty tym nowym. Czy gram na max ustawieniach grafiki? Nie, ale na minimum, bo kurde nie wyrabia komp. Shit. No, w armii francuskiej to już w ogóle, nie? To na potęgę. Jaka rozdziałka? Jaka chcesz? Jak sobie zedytujesz config? Pajebnie. Co tyś... LOL, rozdupczył Opla. Opel Blitz. Feindliche Granate! Vorsicht, Granate!
A tu są dodane takie efekty cząsteczkowe, takie iskry. Tego nie było w pierwszej części. Trochę jest lepsza graficznie od jedynki. Not bad. Aha, aha, okej, dobra. Gotta get into that house. O ty skrypcie. Second squad's got Kurde, breach and clear. Coś ty zrobił! go, go, go! Left. Hey, Sarge, we got us a prisoner up here. Looks like an officer. What the hell? Reload him. I'll be right up. Can Fire at will. anyone in this damned army speak German? I can, Sarge. A little. Beats the hell out of nothing. Ask him where our missing patrol is. Also, wir haben letzte Nacht eine Patrouille entsandt. Was ist mit ihr passiert? Ich weiß nichts von irgendeiner Patrouille. No luck, Sarge. Ich weiß nichts. Jak chudej. Ich weiß nichts. Suppose we try again. Wo ist diese Patrouille? Im Schuppen, hinter dem Gebäude. He says they're out back, Sarge. Good, then he can take us. Let's go. Zeigen Sie uns, wo unsere Männer sind. Los! Amerikaner! Tötet die Gefangenen! O ty curwo. Our guys are in there! We need to get to that barn before they... Siema Igor. Ty kurde, a jeszcze go uszczypnij. Pszt, a masz, chamie. I ten krzyk. Jak umierają. Andersen, Sasser, Koppel. Koppel lat. Get a medic in here to take care of the wounded. The rest of us have got to get up to that crossroads to support Ramirez. Carpenter to ten, co napisał The Thing. Czyli coś. Poka to. Nigdy z tego nie... O lol, jakiś śmieszny klank. Ale co M1 to M1. Geraint, baby. Let's move up along this ridge. Ja pierdaczę. Ten mi się będzie śnił, ale jakie ząbki. Straszne. War is hell. Siema Patrycho.
A co te Niemcy tak titają? That's heavy fire. Stay on your toes. That's Ramirez up there. Watch who you shoot. In diesem Gebäude. Oh, Chulinges. That bunker's killing him. Let's slip in from the left and take it out. No to jest fest wzorowane na tym odcinku Kompanii Braci. Fire and wheel. They got a convoy coming in from the west. Ramirez, stay here and hold the fort. We'll cut them off before they get here. We just got this damn place. I'm sure as hell not giving it back. Move out. Ambush the Convoy. Jezu, jak w to się przyjemnie gra, bez tych wszystkich udziwnień. Wiadomo jakich, tak. Będę robił dużo takich nawiązań, no bo tak jakby jestem na świeżo z betą BF-a i... To jest po prostu straszne, gdzie to wszystko zmierzyło. W jaką stronę niepożądaną. Coś pięknego. A na tamte czasy to już w ogóle był masterpiece. Muzyka, no muzyka to i dziś. For my signal. A i graficznie też. Mniejszości etniczne. O. Half track. All right, boys, let him have it. Ciur. They got MG-34. Take him down before they can do more. Nie ma granat. O, ciule, Jezus. Grab that bazooka and grab that Panzer. Endekum! Let's get back to the crossroads. Dybydy, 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 dybydy. Dybydy, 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 dybydy. Dybydy, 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 dybydy. Ale zestarzało się z godnością. Jakość tekstury jest po prostu, jakby jakość tekstur była większa na obiektach, to by wyglądało bardzo koszernie. Czyli tak wygląda spoko.
bardzo, ale jedyne co tutaj jest takie widocznie kulejące to jest jakość tekstur. No i niewidzialne ściany głupie, chociaż to i jest też w dzisiejszych grach. Może zrobią kiedyś remaster. Uwierzcie mi, nie zrobią. Są modpaki, tak? Kurde, to po prostu... Jakby takie Call of Duty było na Frostbite, to by była najlepsza gra po prostu wojenna na świecie. Nice work, soldiers. We'll take it from here. By zrobili remaster w dzisiejszych czasach, to by pewnie pół modeli na czarnoskórych pozamieniali, nie? Be back at the CP at 0930. 0930, Captain. Mnie to boli. You heard the man. Let's go. Ale to fajne, Jezu, jak mi się w to dobrze gra. Gentlemen, our objectives are to secure the town of Foy and clear the way for the 11th Armored Division. If we're late, the tanks will be sitting ducks for enemy artillery, so move quickly. On my signal, advance across the field and assault the village. No, Etherwolf właśnie... No nie, bo to... W Battlefieldzie... Problem... Problem z Battlefieldem jest złożony. To jest... Na to się składa kilka karygodnych rzeczy. Ciul, dup. Nie, podstawka nie będzie grana. A podstawka już jest ograna miliard razy. No to tak. Jeszcze brakuje tego typa, co się bał, nie? Siema Manlux. O ciul, rozwalili mi ten. Cokolwiek to jest. Jakieś mondeliki z sianem. Boli, aj, boli, boli. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, Etherwolf, wielokrotnie. Ciekawe, czy tam jest... Szukamy Polaków. Nie ma Polaków. A ciekawe, czy tam jest... Czy tam jest 88. A kaj ten spater niby jest? Tam jest sam Szelonto. Siema. A jest 88, no wiadomo, musi być. Musi być. No. O ty. Ty giździe.
Jakie bany hopy. Nie ma co, to trzeba ciś. Bo to ino dziś. O kurde. All right, we have to disable this gun in case the crowds decide to come back. Riley, plant your charges and let Czy przejdę całość? Nie wiem, zobaczymy. stand back. Fire in the hole. I ten zegarek klasyczny. Fire this position. Znaczy stoper, timer. Riley, Whitney, Anderson, on me. We gotta go. A nie macie sam apteczek, chłopcy? Lufa się wygła, no w pewnym wieku. Linkę flankę. Angreifen. Dawaj to. O ty kurwa ty. Schutzwinde! Na! Na! To tam tak siecze. Nie zawadzi. No. No. O kurwa. Tygrys. Tiger in the square. We gotta clear it out so our Shermans can move. Mu przebija mu opona. Riley, Whitney, Anderson, you're with me. The rest of you go back around and warn the armored guys. We'll rendezvous with the Shermans. No dokładnie, Roya, dokładnie. Don't stop, guys. Come on. O, Keep moving. Clear those rooms. daj no to. O! Pokaczanego Niemca. Ale niestety wtedy twórcy gier byli niedoedukowani i... pomijali takie elementy. O, sorry. Moody. Co to się... Ała, ała. A bo to się pali! Kurde! A on mnie przyblokował. Jaki... Co to ma być?
No, Siemasz, Chuck, no RTX on. No, umieram. Przepraszam. Panie czołgu. Ale ja jestem na strzała. To ja zrobiłem. Jest tryb strzelania w Thompsonie na przykład. Na chyba MN. No, Kajś idzie przełączyć. Nie wiem, Kaj. Nie. Kuźwa, ja potrzebuję apteczkę. A tu nie Kaj ani jednej apteczki. Regeneracji zdrowia jeszcze wtedy nie było. Od 2 była. Była apteczka po prawej? Kaj. Koło samochodu? Danke. Nie, kufacz. Nie planuję. Grenade! No, w dupie! Ale ty nie, ty nie, ty nie, ty nie. Ty siedź. O wy kurwa. No nieźle. Nie. No nieźle. Uaa. Siema paki. Jak się gra bez zbędnych wymysłów? Wspaniale. Oprócz okazyjnych zgonów. Trochę mnie to... Oczywiście trochę mnie to boli, że wtedy twórcy byli jeszcze tak ograniczeni i na przykład nie doceniali roli kobiet na frontach II wojny oraz czarnoskórych i innych mniejszości narodowych w armiach. I zaprezentowali tutaj supremację i prymat, prawda, białego człowieka. Całe szczęście czasy się zmieniły.
O! Tak się jest. O! Zabiłem mu łokcia. O! Zaś poziom HP. Znowu zniszczyłem wieżę. Thank you, Richard. Nie zasłaniaj. Ale ciep ten granat. I ja już teraz wiem. Alright, men, good so far. 11th Armor's coming in now. As soon as they get here. What the? German counterattack! Get up to that bell tower and take out their anti-tank crew. Nothing touches our Germans. Nothing. Nothing. Dawaj to. O! Ho, ho, ho. Kurde. Ależ ze mnie wyborowy strzelec wyborowy. Który to? Kurde! Co? Rozdupczyli? You failed to kill on the Panzerschreck. Ale to nie Panzerschreck zabija, tylko ręka, która go trzymie. Proszę nie demonizować broni samej w sobie.
Od lewej? Jak od lewej? Nieprawda. A w sensie tej lewej. Nice shooting, Riley. Unless you like clockworks, get back down. Moving out. Nie, nienawidzę drabin w grach. Chyba było kurde palone zielsko. Smoke weed every day. Da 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 da. Stay with the tank. Snoop Dogg da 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 da. Moody, take your squad and go nail that tiger. I don't care what it takes, just get it done, understood? We got it, Captain. Move! O nie! Moody to jest gość. On się tam nie boi bycia rozjechanym przez czołg. Move up. Pressing fire. Dobry metarzut. Hey, cover me. Dupe. Siema Bartolini. Ależ walą. Aj. Ej, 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 ej. No bez jaj, że mnie ktoś tu jakoś wysadził.
Problemem tu było to, że ci wrogowie się respawnują w nieskończoność. I to jest trochę irytujące, ale to jest problem wielu gier. Zepsułeś most. Tylu ich było. A w sumie. Nie no, to nie Chińczycy. Wow! Jak szybko go zajął po nim. Siema Yama. Kuźwa, ciężko tam będzie. Nie, no ja dednę za moment. Ach, tędy się nie da. O tak, give me more. Jak oni celnie? Posiłki z bombasu. Tak. O nie! Oh no! O. Kurde! Nie! Siema Souchibo. I nie... Nie no! To jest ciężki moment. Kuźwa. Tu się trzeba po prostu przeczołgać. Wczuwamy się. Jak ja miałem tego uniknąć? To jest niesprawiedliwe. Jak takie coś w grze można zrobić?
Czemu mimo wszystko są ci, bo... A nie trzeba dodawać mimo wszystko. On po prostu jest. No grafika grafiką. A ten co? Siema Wolfeo. Przepraszam. Kiedyś życie nie było takie gładkie. Kiedyś życie było, wiecie, życie było cięższe. A kiedyś w ogóle świat był czarno-biały i ludzie nie mówili. Tylko się takie napisy pojawiały. Ale to zapewne wiecie. Halo? Ej, dobry tygrys, ja bym se go wziął. Panie tygrysie. Good work, boys. Count your arms and legs and follow me. Greifen an. Leci Foley. Trochę dziwnie biega, chyba mu się coś stało. Dostał jakiś poszczał. Noville. Parachute Infantry Regiment. Regiment się mówi, czy regiment? Nie, regiment. Czy regiment? Regiment? Listen up, guys. Listen up. Noville's had bad weather for the past 2 weeks, so we have no aerial recon. That means we don't have a damn clue what the Śnieg do butów, tak, paskudna rzecz. Regiment. Może być regiment. Rendezvous, mi się podobało to słowo zawsze. Rendezvous. Ostatnia misja z Ankesów ciężka. W ogóle dość ciężkie są te misje, tu cięższe niż w podstawce. Ale wydaje mi się, że lokacje są ładniejsze.
i bardziej dopracowane. I jest trochę takich efektów, których nie było wcześniej, cząsteczkowych. Shink. Nasze randewu. Feindliche Granate. Witam, Heniuswa. Tak, nie dało się tak jeszcze włazić. Nasze randewu. Ty psie! Jak to mówił major. A co tam jest? Take cover! We're blocked in, sir! What the hell do we do now? Get a satchel charge and blow that wall! Consider it blown, sir! Consider it done. Gigi Lotti, Włoch. I te skrzypeczki. Ała. Ktoś mi zaś jara szlugensy pod oknem. Lel. A ten boroczek ładował dopiero. Chateau. Że muzyka w Allied Assault była lepsza. W Allied Assault była taka przygodowa jak Indiana Jones. Czetał. A ja mówiłem hetał.
Hetał albo chetał. Da sind sie. Ała! O ty kurwiszonie. Hautał. Widzicie, każdy inaczej. Idealiozo. A z tego nie idzie tak pruć. Champagne, Cap. We'll celebrate later. Leave it. Champagne. Weiter los. Całe szczęście w tamtych czasach ludzie nie potrafili odrzucać granatów. Jaj. Take cover. Son of a gun. Captain, you might want to take a look. They got a whole division moving in. Cover the windows and doors. Hold your fire until they're in range. Suppressing fire. Aha, hold your fire. A co ci Niemcy pojebani? Jak Ruscy lecą. Yeah. No co ja ci mogę poradzić? No to mamy. F5? Spamić? Dobrze. A co mówisz, będę ginął? Fajnie się robi notatki przy takich dźwiękach. Ale serio, czy ci to przeszkadza? Znaczy to by było bez sensu, bo możesz przecież nie słuchać. Siema Korazo, wyrazy uznania. Wyrazy uznania można przekazywać poprzez subskrypcję na tym kanale. Destroy incoming tank. A czym ja mam ten tank destroy? Jutro tak będę strzelać na czas. No lepiej jakby się bez strzelania udało, ale...
Jak dobrze być studentem? Chyba żartujesz. Co jest dobrego w byciu studentem? No ale jak ja go mam zniszczyć? Czym? Co? Jak? Tam nie mogę przejść. I on se tak... Tu nie ma żadnej broni przeciwpancernej. Panzerfaustyn. Na wyjściu od zachodniej strony mieszkania. Good night, you bastard. Poziom trudności średni. Czyli tak wyważenie. Średnia gra? Czemu średnia gra? Aha. Dobra, ty tu sobie Alderman stój. Czy będzie hunt dziś? Nie. Nie. Ale żech się zlink. Protect Third Squad and Sergeant Moody. A, to nasi. Dobrze się pokapowałem. W czas. O cholera. Nie, tak to nie możemy. Co ty dupisz? Ty, nie mam naboi. No trudno. Gdzie half-track? Ty, faktiken. Już nie ma. Co? Kaj. Sergeant Moody de... Aha.
Jak wychylił główkę. Zupełnie niepotrzebnie. No mam bazuka, ale żeście zamknęli drzwi. A, dobra. O. Dawaj MP40. Jaka ta obrona długa. Ty, co ty? O, dej. No nie. O pieronie. Kuźwa. Przecież my tu całą rzeszę wydupczymy za chwilę. Już nie zostanie Niemców w Niemcach. Problem z głowy. Siema McCleany. Szajse, szajse. Siemasz Thompson. Jo, to dupia. 4 czołgi na jedną willę. Ci Niemcy to z rozmachem do tematu. Ty kurwa, dziadu. German tank coming in from the north. 42. Ej, fajnego masz bara. Alderman. Suń dupę. Half track from the north. Germans in the house. North entrance. Fuck, wyjebałem w mur. O kur...
exaggeration. Wdupili jak... bez pytania. Prost. Nie ma miejsca dla słabych ludzi. Ciul jak zajszło. Te. Haha, nie zdemonetyzują. Chyba że YouTube ma bota, który wyczytuje ruchy warg sromowych. Dowej to. Nie. Tu niewygodnie. Ja pierdaczę, chłopcy naszych mordują. Strzelać, nie strzelać. Kurwa, dywizjon pancerny. A i się zitłech. Najlepiej. Zara! Ty śmieciu, ty. No to German troops in the house, no to... No to co? Nie urodzę. Ja. Jeszcze coś? No, nasi. Ciul. O panie. I jeden nabój mi został w ogóle, jak filmowo. Guys, this may be the hardest thing I've been through. The proudest I've been of the men in my command. Anderson, go get that
champagne we found. Dinner's on the way. The drinks are on me. Ło! Fall back! Bazooka, I'm here! Riley, Anderson, get your asses back here! Incoming! Hey, that's moving! Take cover! Move! Clear those buildings! First squad, follow me! No, he's there! You're dead! Keep advancing! Ciul, wojna wygrana. Your attention, please, gents. Ah, We have a few British. today, so bear with me while I bring them up to speed. Number 90 Squadron has been given the dubious honor of testing the gang's new heavy bomber, the B-17. Siema, Katulus. Calling it Fortress 1. Over the past few Damn months, we've been Brits. conducting high-altitude bombing missions over northwest Europe. Now, these missions are much more dangerous than what you're used to. There is no fighter escort past the channel, and you will be Siema, flying in Samulelek. broad daylight. So, God save our our gracious target for Queen. today is a heavy industrial complex outside of Rotterdam. It's a short flight, but you will be traversing heavy flak belts, as well as several highly active Luftwaffe airfields. Expect heavy fighter resistance, probably 109s, fast and deadly. Keep in formation, deliver your bombs, and get home safely. I'll buy you all a round in the mess when you return. I'll remember. I co, to jest, kurde, to były Call of Duty. To było, kiedyś to było, teraz to nie ma. Siema, majster, idziesz z 20 września na dzień otwarty zajezdni tramwajowy Bytomiu. Nie. Nie idę. Navigator, what's our position and status? Skipper, we'll soon be over the coast. Stream na telewizorze. O matko, to jak mnie widać dokładnie. Jestem piękny, taki jak zawsze. Mam nadzieję, cały dzień się dzisiaj do tego streama przygotowywałem. Włosy pomadowałem, brwi wyszkubywałem. Mam nadzieję, że warto było. Got the dorsal turret behind the cockpit. Kamerkę umyłem? Myłem, wszystko umyłem. Ale, okej. Co ty mi sam fanzoli szopie? A! Tam. No mi nawet pokazał palcem. Dobra, weź. Mnie nie stresuj. Splendid. Działa. Bollocks. That's it? I was expecting more. Appears we got lucky on this one. You wanted more, Skipper? You've got it. Skipa. Oj, ciul. B from Bertie just took a hit. She's going down. O. Squadron, A for Andy. We have one aircraft down. Keep in formation. Descending to Angel's 2-9er. Steady as she goes, lads. We're approaching the coast now, Skipper. There she is, Holland. Never been there myself.
Oh, did date a Dutch girl once. Hey, how was she? That'll do, boys. Steady on. We're coming up on target. Your channel's clear. 11 o'clock high. Gunners open fire. 11? Kai. Fire away. Message station. 12 o'clock high. O! Hopkins. Hopkins. No za nisko, no nie mogę tak. Doyle, bandits on our 6 o'clock. A bandy są na 6 o'clock. Już nie ma. Where he's coming from. Message station. 12 o'clock high. Hopkins. Where the hell are they coming from? Not here. Fighters at 3 o'clock. 3? Where the hell are these guns coming from? Look at that place. Admiral Doyle, pay attention. It was our bloody place. Dobra, nie prój się. Get on our six. Get on our six. It's the Lord in the heart. I'm getting down. We need to handle the tail gun. Doyle, get back and take over the tail gun position. Myślę, że już powinni mi za to dać tytuł szlachecki co najmniej. Jak wrócimy do Anglii. Friendly fire! Friendly fire! Dobra, weź tam. Zawrzyj. Good on you, lads. That's the last of that wave for now. Stay alert. Got a long ways to go. Well done, lads. Well done, lads. Defend the Pama. Hey, for Andy, this is Bulldog Leader. Do you read me? Over.
Siema Versusef. Bulldog leader, this is A for Andy. Reading Bulldog. you loud and clear. Over. Alba. Roger, Bulldog leader. Bloody well done. Out. Well, there goes our fighter escort. Looks like we're on our own now. Hang on! Fire in the number 1 engine. The controls are shot. I can't shut the fuel off from here. Doyle, get to the manual control and shut that engine down. O panie. Gunners, our Spitfire Nie, ale is on, so turn shoot off the any fuel fighters you number see. 1 engine. Jak? Co? Gdzie? Gdzie to się robi? Sorry, what's your status? For bloody status? Blimey, they're everywhere, Skipper. Tu. I said the whole bloody Luftwaffe. Yeah, well, let's send them back. Shielders. Thank you. O matko, chwila oddechu. Chwila oddechu na dopisanie słupka. Dziękuję bardzo, panie Shildersie. Już myślałem, że kurde, nikt dzisiaj nic nie zasubi. Piękna sprawa, panie Shildersie. Dziękuję i pozdrawiam i polecam oczywiście. Tail, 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 tail. Doyle, get back on that tail gun, now! Już. Doyle, bandage on our picture top. I hear another one. Let's look ready. Skipper, stand down hard. Doyle, watch it. That's a barrage. Bollocks. Doyle, use whichever gun you need. Just keep those Jerry's off us. Measures, 12 o'clock high. Where is coming from? Za wysoko, znaczy za nisko. There you go, Fritz. Have one on there. There you go, Fritz. Have one on bandit. 9 o'clock. There you go, Fritz. Have one on there. Bandit, 9 o'clock.
No trochę ich nastrzelałem, musicie przyznać. Połowę Lufthansy. Jakiej Lufthansy? Luftwaffe. Lufthansa. Ja robię zaszczelca z tyłu, z przodu, z boku, zakręcacza tych łonych od paliwa. My już tu mamy... Jak ten samolot w ogóle się trzymie kupy jeszcze? No bez jaj. Ile ja ich już zestrzeliłem? Przecież to... Goering dostanie zapaści. Będzie sobie musiał morfinę przyjąć. Ja walę. Jaka była poprzednia gra Grey Matter? Czyżby to była moja ulubiona gra? No tak właśnie myślałem, że to była moja ulubiona gra o komandosie. Znaczy o tym sierżancie polskiego pochodzenia w pojedynkę odkrywającym niecne eksperymenty III Rzeszy. Ej, bez jaj, mnie już oczy bolą. Niech już się ta misja skończy, nie? Zaraz mi się te marki nie będą mieściły na ekranie. Pilot to Bombardier, you have the controls. Roger.
doors are jammed. Doyle, we need you to open them using the manual crank. Doyle, wszystko Doyle. Jeszcze bomby mam ściepywać ręcznie. Tak jak za pierwszej wojny, nie? Jeden wyciepywał normalnie. Pszt. Rzucał. Takie małe oczywiście. Churchill jak Shara Killera, dokładnie. Direct hit, Skipper. I repeat, direct hit. Well done. Good show. Fire in the aft compartment. Doyle, get the extinguisher. Ha! Doyle, weź gaśnicę i gaś. We're hit. I can't hold it together. Bail out. Bail out. No chyba nam się rozpadł samolot. Ale nie wiem. We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches, we shall fight on the landing grounds, we shall fight in the fields and in the streets, we shall fight in the hills, we shall never surrender. No, akurat nie musieli fight on the streets. To im się udało. O! Oła. Dobra, ja tu sobie zakończę odcinek na YouTube'a, bo to już 2 godziny prawie. Także to akurat wrzucę całe, bo to myślę, że jeszcze może z 4 godziny to zajmie, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie dziękuję za uwagę. Zostawcie oczywiście, jeśli chcecie, łapkę jakąś tam. I zapraszam na streamy cięcie.